Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wangi, salam lestari. Kembali lagi di Sevan Exopet. Pada kesempatan hari ini, malam ini pada malam apa ini? Malam Selasa ya. Malam Selasa, saya berada di desanya Mas Erpan di Desa Suroh ya, Kecamatan Kasiman, Kabupaten Bojonegoro. Pada kesempatan malam ini kita akan hunting di sekitaran sini atau hunting di, maaf ya teman-teman, ada motor lewat. Pada kesempatan malam ini kita akan hunting di desanya Mas Erpan, Mas Monyenyo di Suroh, dan sekaligus merilis ular pelangi atau ular terembesi ya, kalau bahasa latarnya saya lupa. Oke, kita akan lanjut, kita akan jalan-jalan di sekitar sini. Oke, ini Mas Erpan. Yuk, lanjut. Oke teman-teman, kita coba cari di sekitar sini. Kali aja kita menemukan sesuatu. Oke teman-teman, kita menemukan, nah ini apa? Ini sejenis bunglon ya, biar diambil sama Mas Monyenyo untuk pengambilan. Kita akan rilis lagi ya nanti ya. Nah, oke, ini dia sedang tidur dan kita ambil. Warnanya cantik sekali. Nah, oke teman-teman, ini kita bisa lihat, ini warnanya sangat bagus ya, karena jarang-jarang sekali bunglon warna coklat dan ada seleretnya ini apa, putih ya, kedua sisi putih. Kita tidak akan ambil, kita akan rilis biar tetap lestari ya teman-teman. Biasa lempar. Ini jatuh, malah jatuh ya teman-teman. Udah aman. Oke, kita akan lanjut cari-cari lagi. Oke teman-teman, kita memasuki kawasan perumputan ya. Tuh, ini banyak pohon-pohon bambu. Dan ini apa namanya? Kalau di sini namanya rumput gajah ya, atau seket gajah. Mungkin tempat lain namanya juga berbeda. Kita akan coba menyusuri jalan-jalan seperti ini ya. Dan mungkin ini yang menjadi kameramen admin saya. Jadi mungkin akan digantikan oleh saya setelah ini. Dan yang beralih pengambilan ular itu Mas Monyenyo atau Mas Erpan, karena admin saya cewek, dia takut ya. Coba kita akan lanjut ke depan sana. Oke. Oke teman-teman, ini kita di daerah bambu ya. Di dekat bambu biasanya seperti ini tempat sarangnya naja atau ular kobra Jawa ya. Tuh, ini teman-teman, kita bisa lihat. Ini ada bunglon hijau ya. Dia sedang tidur atau sedang anteng ya, sedang santai. Jadi dia serasa nyaman. Hampir tidak terlihat gara-gara seperti daun ya, yang warna hijau, yang tadi warna coklat, ada garisnya putih. Nah, kita di sini akan perilisan ular pelangi atau ular terembesi. Kita lepas di sini aja Mas Erpan. Ya, di sini. Nah, kita bisa lihat ya teman-teman, kita tidak mengambil atau tidak sembarangan apa namanya, ya kita pelihara ya. Ini kita lestarikan, tetap lestarikan, kita jauhkan dari pemukiman. Tuh, 2, 3 lah. Ini ular pelangi kita rilis. Ini dekat sungai, jadi dia biar lebih aman. Ini di Desa Suroh ya. Kita rilisnya di Desa Suroh, di rumahnya, dekat rumahnya Mas Erpan, biar berkembang. Dan ini rawa-rawa bisa kita lihat, dan di atas sudah hutan. Di sana sudah hutan-hutan. Dan ularnya sudah tidak ada. Oke teman-teman, kita akan lanjut pencarian
lagi ya di sekitar sini populasi ular di sini, apakah masih banyak yang seperti kemarin atau lebih berkurang. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share di Sevan Exopet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan lanjut. Oke teman-teman, kita berada di persawahan ya, ini di area persawahan bako atau yang biasa dibuat rokok ya, itu ya teman-teman. Ini saya cuma sama Mas Monyenyo tinggal berdua karena admin saya kelelahan. Kita antar ke rumah Mas Monyenyo, jadi kita sweeping hanya berdua. Sampai saat ini kita belum menemukan ular satupun ya teman-teman. Belum menemukan satu ular pun. Dan kita masih cari-cari di sekitar sini. Kiranya ada ular, apakah di kampungnya Mas Monyenyo atau kampungnya Mas Herpan ini di Suroh ya. Semoga saja kita mendapatkan sesuatu yang berbeda dari yang kemarin-kemarin. Oke. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video Sevan Exopet agar video kita semakin berkembang dan dikenal oleh masyarakat, saling sharing dan edukasi. Terima kasih. Kita akan lanjut ke sana. Tuh Mas Monyenyo depan. Oke. Oke teman-teman, ini kita di belakang rumah warga ya. Ini rimbunan pohon-pohon bambu. Sama sekali belum mendapatkan sesuatu. Tadi sempat ada burung di sini, entah burung apa ya. Dan ini kita akan coba cari-cari. Nah, kita menemukan satu buah ular teman-teman. Ini di pohon bambu ini. Nah, kelihatan ya. Ini ular apa Mas Irfan kira-kira? Ular koros. Ular koros ya. Kita akan coba ambil ya teman-teman. Karena kita cuma berdua, kita akan mengusahakan memperkenalkan ular ini. Oke. Nah, kelihatan jelas ya. Sayangnya ngeblur. Ini. Nah, itu ya teman-teman, ularnya kelihatan. Oke, kita akan lanjut. Tikus. Oh, ada tikus ya. Oke, sementara akan saya cut dulu karena kita mau mengambil ular itu. Oke teman-teman, akhirnya ularnya jatuh, tertangkap. Nah, ini kita bisa lihat. Oke, kita mendapatkan alhamdulillah ular yang berbeda. Ini kita mendapatkan ular koros. Masih baby ya Mas Irfan ini. Masih. Ini masih baby, ukuran sedang. Ini tidak berbisa ya teman-teman, atau low venom karena ular pohon. Makanan ular ini adalah apa Mas Irfan? Katak, cicak, tikus. Katak, cicak, tikus ya teman-teman. Dan kita akan save dengan ini ada karung. Oke, kita akan lanjut. Kita mendapatkan satu ular koros. Kita bisa lihat ya bentuknya nih. Nah, berwarna coklat. Kalau di sini biasanya nyebutnya ular jangan ya teman-teman. Kalau bahasa lainnya ular koros. Oke, kita masukkan kantong dan kita akan lanjut cari-cari lagi. Oke teman-teman, kita masih menyusuri hutan. Oh, ada ular yang merayap teman-teman. Ini kita lihat. Nah, ini ular apa Mas Irfan? Naja atau kobra Jawa? Kobra Jawa, naja ya. Hati-hati Mas Irfan. Mas. Wush. Ini kita mendapatkan satu buah naja lagi ya teman-teman. Sangat agresif. Nah, ini akan coba Mas Irfan apa? Tangkap. Handle ya, Mas Irfan tangkap. Tetap safety menggunakan hook. Karena kita sudah terlatih, tidak untuk tangan kosong ya teman-teman. Yuk, mau kemana ya Pak? Nah, ini dia sudah mendekati pemukiman warga. Fokus ke bawah. Hah? Nah, iku kepalane. Hup. Kurang anu hukum. Lah. Awas. Nah. Tetap hati-hati ya, Mas Irfan.
ini sudah hampir memasuki pemukiman warga ya teman-teman, si naja ini atau kobra Jawa ini. Dan ini akan coba Mas Ervan tangkap. Saya fokuskan ke najanya, bukan Mas Ervan ya teman-teman. Ya, Mas. Mas. Apa? Nah, ini ada tekniknya sendiri untuk penangkapan naja. Wish, kita bisa lihat ya, ini benar-benar naja atau kobra Jawa. Oke. Ya, dekat. Nah, kita bisa lihat ya teman-teman. Set. Nah, yuk, mantap. kita mendapatkan satu buah naja di surah atau di rumahnya Mas Ervan Monyenyo. Ini bukan naja yang kita dapat dari rumah saya Mas Ervan. Bukan ya, ini baru benar-benar fresh alam dari sini ya teman, ya Mas Ervan ya. Ya, kita bisa lihat. Nah, ini indah sekali. Oke, itu Mas Ervan untuk kantongnya. Untuk kantung anu ya, Mas Ervan masukkan sendiri. Ya, oke, kita akan masukkan kantong ya teman-teman, dan kita akan lanjut cari yang lainnya. Oke, saya akan ini dirilis saja. Iya. Lebih baik dirilis ya. Di tempat yang jauh Mas Ervan yuk. Iya, Oke, sama aneh. Nah, oke teman-teman, ini kita akan rilis sangat jauh ya. Kita tidak dekatkan di di pemukiman warga. Kita langsung rilis saja, tidak dikantongi Mas Ervan ya, karena agar tidak resiko. Karena ini masih area persawahan, kita akan rilis di tengah-tengah sawah agar lebih aman untuk membantu petani ya tentunya. Ini Mas Ervan ya. Lah, ini Mas Ervan. Mas Monyenyo. Ya, gimana? Ya. Oke. Kita mendapatkan naja. Mungkin naja ini tadi sempat cari apa? Cari mangsa ya. Cuman hampir saja memasuki rumah warga. Jadi kita akan ke tengah-tengah sawah. Sangat jauh dari pemukiman warga. Dan kita langsung rilis. Oke. Ini benar-benar sangat jauh loh teman-teman. Sekitar 300 meter mungkin dari perkampungan. Dan masih berjalan-jalan. Kita akan langsung rilis. Mungkin di sini cukup Mas Ervan. Ini sudah sangat jauh soalnya. Kalau hutan di sini sangat jauh ya teman-teman. Tidak memungkinkan kita untuk berjalan sampai hutan. Dan ini kita sudah di tengah-tengah sawah. Oke. Sudah cukup Mas Ervan di sini mungkin untuk membantu petani yang menanam tembakau. Nah. Saya buku loh. Nah, ini kita bisa lihat ya teman-teman. Oke. Langsung dirilis di sini. Itu naja spurtatik atau kobra Jawa ya. Oke, terima kasih Mas Ervan. Ini karung yang berisi koros. Kita tetap akan save buat edukasi. Kita akan berjalan kembali ke sana. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share di Sevan Exopet. Oke. Nah, teman-teman, kita mendapatkan ini, lihat. Ini adalah bangkai ular jali atau ular kayu ya teman-teman. Entah kenapa ular yang tidak bersalah dimatikan. Dan ini malah ada baby bunglon lagi lah. Oke, kita akan coba jalan-jalan kembali. Sekali aja ada betinanya dari ular naja tersebut. Oke teman-teman, setelah kita mendapatkan ular naja tadi dan bangkai ular jali atau ular kayu, kita memasuki perkampungan dan yang bergerak-gerak. Dan ini ada satu ular ya teman-teman.
Ini ular tali picis, kita bisa lihat ya. Nah, kita tidak ambil karena baunya terlalu nyengat atau sudah terbiasa dengan ular seperti ini ya. Dan tadi seperti ada gerak-gerak seperti burung ya teman-teman. Nah, ini ular tali picis, kita biarkan. Oke, kita akan lanjut. Oke teman-teman, terima kasih bagi yang sudah menonton petualangan malam ini, hunting malam ini, sweeping malam ini di Desa Suroh, Kecamatan Kasiman, Kabupaten Bojonegoro, di dekat rumah Mas Munyenyo atau Irfan. Bahwasanya di sini masih terlintas ular naja atau kobra Jawa dan ular koros serta ular tali picis dan masih banyak hewan yang lainnya. Nantikan keseruan lain di Sevan Exopet. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share agar video kami semakin berkembang dan kami bisa mendapatkan panggilan-panggilan rescue dengan cepat serta bermasyarakat dengan baik. Segitu dulu ya teman-teman. Saya sudah mengantuk dan mau pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wangi, salam lestari. Indonesia hebat.